жүрек тексенде ойланар мухаббатым мен ойнама сезімдеріме сен ойнама сабырымды сен сынама жүрек тексенде ойланар мухаббатым мен ойнама Менің жүзінде байрам кепиады һәм бүгінгі кешемізге эстрадамыз жұлдызы Аяпова Мехрибану өзінің әжайып қосығымен келген. Мархамат, өзіңіздің байрам тілектеріңізді білдірсеңіз. Наурыз байрамы баршаңызға мүбарек болсын. Баршаңызға байрамыңыз бен. Рахмет, сізде байрамды жақсы өткерің.